Blóðmör. Þeir eru kúl, mjög kúl. Draugar, draugar er kúl. Draugar hljóma svona, cirka. Ekki lemja mig, please. Kemur vers sem ég ennþá á leiðinni að klára að læra en svo kemur breakdown sem ég fíla ógisla mikið af því að ég ógisla mikið legoisti og það hljómar eins og eitthvað sem ég myndi gera það einhvern veginn svona örugglega ekki rétt heldur En allt þetta að koma uppáhaldspartinu mínum á laginu sem gerist eftir þetta þá fara þér í svona metal kaplan sem hljóma svona